Ok. Nyob zoo na cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom. Hnub no yuav coj nej los mus saib ncaws pob nyob rau hauv peb xeev Xais Xoom Npus na. Ncaws pob lom zem xav maj khi ua si xwb. Liab lawm. Lub npas me no. Tuaj na, leej twg nyiam ncaws pob yom, nyiam koom kev lom zem tuaj na. Ncaws pob nyob rau peb teb chaws Moos Cab yom. Pab dawb tau kiag lawm, pab dawb ncaws kiag seb ua cas. Pab liab, pab liab laib lawm, pab liab ncaws tuaj kiag. Pab dawb laib lawm, pab dawb ncaws kiag. Lub pob tawm lawm. Tam sim no pab liab tab tom yog pab pov, pov mus kiag. Yuav ua cas pab liab, 43, 43 tseem lob lob mus tseem laib. Yog los ncaws nplam kiag thiab. Tseem lob lob lob. Tsis muaj neeg los txais pob no yog li tsis pom qab ua cas. Pab dawb laib lawm. Pab liab tseem laib thiab. Yog los nkag na. Lub no txawb ncaws ntawm pab dawb. Pab dawb ncaws tuaj kiag lawm, raug kiag. Lub no lawv kab diaj ntxhov tau, ncaws kiag tej lub siab siab tuaj kiag xwb. Pab liab tau pab dawb, pab dawb lawm, pab dawb ua cas, pab dawb xa nyau kiag. Yog caum tsis tau lawm, tawm ua lub npas pov. Tam sim no tab tom pov lub npas, pab liab pov tuaj kiag lawm, laib kiag. Ua cas lub npas tawm. Dawb cuas kiag mus kiag, pab liab ncaws lawm thiab. Lub npas tawm lawm, npas pov dua. Tam sim no pab dawb tab tom pov, pov los kiag rau yawg no lawm. Yawg no yuav li cas, ncaws ib lub tuaj kiag, yawg no txhom pob tsis laib lawm. Ncaws pab liab laib lawm, pab liab ua cas thiab, pab liab tseem laib, pab liab ua cas, pab liab tseem xa los thiab. Yog npawg kaum yim ua cas, yog npawg kaum yim rov qab ncaws npawg kaum tsib, npawg kaum tsib ua cas, npawg kaum tsib rov qab npawg kaum yim, npawg kaum yim ua cas, npawg kaum tsib ncaws kiag npas nyau tuaj, npas tawm kiag lawm thiab. Hnub no tua zoo nkauj kawg nkaus na. No tog liab tab tom pov yom, tog liab pov kiag. Lub pob no pov tsis raug kab ti kas, yuav tau pov dua. Pov npab tsis kawg ncua na. Pab dawb pov tuaj kiag lawm. Ua cas tawm thiab lub no, pab dawb lub dua. Pab dawb cuas kiag lub pob lawm, ua cas los mus rau yawg no sab daj, sab daj ua cas, sab daj tua kiag txiav txim siab tua kiag, yog los nkag thiab. Sab daj rov qab ua. Ua pab liab muab ncaws tawm lawm. Tog dawb cuam pob kiag, lub pob tawm lawm thiab. Yog tog dawb dua, tog dawb ua cas, dawb cuam lub npas los kiag no lawm. Laib kiag lub pob, rov qab tawm kiag thiab. Tog dawb rov qab tau dua, tog dawb ua cas, tog dawb cuam lub pob los kiag, tsis muaj neeg ua kiag, ncaws kiag nkag thiab. Lub pob no ua zoo nkauj tas tas na. Yog ncaj yog nkag kiag lawm. Tam sim no pab liab tab tom ncaws pob tuaj. Pab liab ncaws lub pob no tuaj kiag lawm na. Ua cas ua cas ua cas tawm kiag lawm thiab. Paj Dawb tab tom txawb ncaws lub pob no, ncaws tuaj kiag li qhov nej pom no lawm. Yuav ua cas tso plhuav mus tawm lawm thiab. Tam sim no lub pob no txawb ntawm tog liab, tog liab ua cas, tog liab ncaws kiag tuaj lawm, tuav tau kiag lawm thiab tseem tawm lub pob no. Tam sim no tog dawb cuam lub pob tuaj. Tus txiav txim tsis kuj sib hais cas, ncaws tau zoo nkauj kawg nkaus lawm. Tus npawg rau yuav ua cas, sab tom no tus no sau daj, no sau daj yuav ua cas, sau daj. Pob tawm lawm, hnub no tog dawb lub pov kiag los rau yawg dawb lawm. Npawg 14, npawg 14 cas, npawg 14 laub looj tso lawm, lub mas lub npas mais nqes ceg na. Saib zoo zoo lub no, seb lawv yuav tua los lawv yuav ua cas na. Npawg Yim twb los yuav xyuas txiav txim lub no, seb yuav tua los yuav ua cas, nws txiav txim tua kiag lub no. Zoo nkauj kawg nkaus, tawm lawm sab nraud lawm. Lub pob txawb rau tog liab, tam sim no tog liab tab tom txawb, tog liab yuav ncaws li cas tuaj, tog liab kuj ncaws lub pob no ya tuaj mus kiag tas lawm thiab. Tog dawb ua kiag rau npawg Yim, npawg Yim ua cas, npawg Yim tseem lov los loo laib, npawg Yim tseem lov tau, teg npawg 14, npawg 14 ua cas, npawg 14 teg yog no sau daj, sau daj los yuav ua cas tseem tsis laib, yog los laib lub pob no na. Zoo nkauj kawg nkaus lawm. Los kiag ncaws kiag sib zog tuaj lawm, yawg no xuas kiag fab mus, yog los laib na. Teg kiag, npawg Yim, npawg Yim ua cas, ob tug npawg Yim no sau dawb. Lov los lov mus npas nyaus kiag, lub npas no zoo nkauj heev. Npas tawm yog tog liab lub. Mas no, mas no. Qab lawm lub no. Tog liab cuam, tog liab cuam cuam, seb tog liab cuam cas, tog liab cuam kiag. Ua, tua kiag lub no, zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj tshaj plaws lub na. Saib lawv ncaws lub pob, ncaws ces tuaj na. Ncaws cas. Tam sim no tog liab tab tom yuav npaj ncaws lub pob ncaws ces no, ncaws los kiag lawm, taub hau nkaus kiag. Zoo nkauj tas tas na. Los, tog dawb xyuas rau npawg Yim, npawg Yim ua cas, npawg Yim tab tom cab pob mus lawm, cab pob mus kiag. Tua kiag puas laib? Tsis laib thiab. Lub pob no mais lawm. Tab tom ncaws tuaj kiag li no lawm, noj kiag vom cas, pob tawm, lub pob ncaws ces. Tab tom ncaws lus ces los kiag lawm, taub hau nrau kiag puas laib? Los kiag. Tog dawb, tog dawb ua cas, tog dawb ua tawm zoo pob no. Ua cas, yog los yog tseem loob, pawg tsis laib thiab. Yog kiag, laib tog dawb, laib tog dawb ua cas, tog dawb tua ib leeg xwb ua cas. Tawm ces thiab lub no. Pob no pob ncaws ces seb ua cas lawm. Tam sim no tog dawb tus npawg Yim tab tom khiav kiag rau tus npawg 14, npawg 14 ua cas khiav kiag rov qab rau npawg Yim, npawg Yim tua kiag, tawm txim kiag pem. Khiav koj tsis khiav, khiav kuv thiaj zoo thaij. Tog liab tab tom ncaws tuaj, ncaws lub pob ya tuaj kiag lawm, ncaj kiag yog no, yog no yuav ua cas? Ua tsis laib thiab. Yog no txais pob kiag nqi lawm. Yog no ua cas ntxiv? Sawv laib ncaws kiag lub pob zoo nkauj tuaj lawm. Npawg 18 tog liab muaj taws lawm. Ntawd, cuam kiag, no sawv daws cuam kiag rau npawg Yim, npawg Yim ua cas, npawg Yim los mus, ncas yawg no sawv daws, sawv daws ua cas, ua rau 14 ua cas, 14 xa yuam kev neeg lawm. Yawg no sawv dub, yawg no sawv dub ua cas, tseem los mus los, laib rau yawg no sawv liab lawm, yawg no sawv liab ua cas, ncaws kiag rau yawg npawg 25, 25 ua cas, 25 tseem coj mus, npawg 18 xya kiag lub nyaus tuaj, npawg 13 laib kiag lawm lub no. Tseem plam thiab, sawv daws ua tseem laib. Npawg 18 coj mus, npawg 18 tua kiag lub nyaus. Npaj ces thiab lub no. Npawg saib lub ncaws ces no los saib ncaws cas los cov txiv teej tsam ncaws kiag los lawm, tau xyuas tsis muaj neeg txais lub pob, lub pob tawm mus lawm. Yog li ntawd tog dawb npawg 15 tab tom cuam lub pob no saib yuav cuam rau twg, cuam kiag rau yawg npawg 14 no ntag yawg hais na, tiam sis tsis dhau, yawg npawg 15 txais kiag, yawg npawg no xyuas kiag lub nyav tuaj, yawg no xuas taub hau nrau kiag thiab. Lub pob no tawm lawm. Tog liab lub, tog liab, tog liab cuam kiag ze ze qhov no xwb, yawg no ua cas, yawg no los mus tseem phaj, los mus tseem phaj thiab, laib kiag lub pob lawm, tseem laib kiag li qub. Yawg 15, 15 ua cas, 15 ua, yawg muab no tseem ua xiam pob yim dhau lawm, npawg 14 xyuas no, dhau yawg lawv tus qav teeb thiab, qav teeb los mus ua cas, tseem dhau, yawg npawg 6, npawg 6 ua cas, npawg 6 xa 14, 14 ua cas, 14 xa 18, yim, npawg 8 tua kiag lub no, tua kiag, lub pob zoo nkauj tshaj plaws. Tag taaj ib lawm, npaj siab taaj ob ne, tsa txhua leej txhua tus txoj kev lom zem yom. Laib ib leeg ib qhab nej na, ces cov txiv neej tsa txhua leej txhua tus, Paj Liab thiab Paj Dawb no kuj heev kawg nkaus, sib nrog nraim ib yam nkaus, npaj siab saib txuas ntxiv mus rau sib ob los yog tias ntu thib ob saib yuav zoo li cas yom. Npaj siab saib na, tam sim no Paj Dawb tab tom yuav ncaws lub pob xav kais yom. Tam sim no tog dawb tab tom yuav ncaws lub pob li qhov nej pom ntawm no na. Ncaws kiag lub pob ntawm no. Ncaws kiag lawm ntag. Ncaws kiag lawm. Tawm lawm na. Muaj zog kawg nkaus lub pob na. Tam sim no tog liab tab tom teeb lub pob no ua tuaj lawm. Tog liab ncaws kiag. Liab ua cas liab tseem xa 18, 18 xa no sau ntsuab, ntsuab xa rau yawg npawg plaub. Yawg npawg plaub xa rau yawg npawg ob, yawg npawg ob qeeb zog lawm tseem laib thiab. Xa kiag npawg plaub, npawg plaub ncaws kiag lub siav tuaj ncaj yawg npawg yim no lawm. Npawg yim ua cas npawg yim tseem laib, sawv daws, sawv daws, ua cas tua kiag lawm. Zoo nkauj kawg nkaus na. Tuaj kiag lawm saib ua cas npawg plaub txawm thaiv tau. Saib kiag tam sim no, tog dawb tseem laib pob, tog dawb ua cas ua, tuaj kiag lawm. Tog dawb rov qab tau pob xa rau npawg 14, npawg 14 ua cas, npawg 14 tseem los mus laib phaj lawm thiab. Npawg 14 ua cas, rau npawg rau, npawg rau ua cas, npawg yim, npawg yim tseem coj pob mus, lub pob no maim lawm. Pob taab tawm, lub pob tawm rau tog liab. Tog liab tab tom ua pob tuaj saib ua cas. Tog liab ncaws kiag lub pob tuaj rau yawg npawg 11, npawg 11 txais tau pob zoo nkauj tshaj plaws. Npawg 11 los mus tsis laib, npawg rau, npawg rau tua kiag lub pob no tawm ua pob ncaws ces. Khiav kiag tuaj rau no sau liab, no sau liab ua cas, sau liab los mus los mus tseem laib. Ncaws kiag deb tuaj rau yawg loj lawm, yawg loj ua cas, yawg loj xyov ua cas lub pob no. Yawg npawg tsib tseem laib, npawg cuaj tseem laib, npawg cuaj tua deb mus tsis dhau thiab. Caj kiag npawg 11, npawg 11 ua cas, 11 tua kiag, tua kiag, tsis laib thiab. Npaj mais. Lub pob no tsis kub txhom na. Npog haib cav. Pob no yog pob ncaws noj xeeb 11, noj xeeb 18 yom. Tam sim no seb ua cas. Seb tus twg yog tus yuav ncaws na, tsis tau paub na. Tam sim no lawv tso tus yawg loj ncaws, yawg loj ua cas. Tam sim no yog Nais Ntsuab Xyuas noj kiag, pob zoo nkauj saj plaws, tsis paub ua xwb na. Zoo nkauj tas tas. Tam sim no Paj Dawb tab tom txawv lub pob yuav ncaws tuaj, ncaws tuaj lawm. Ua cas ncaj mus 11, mus 11 tseem laib pob. 14, 14 tseem laib thiab. Xa rau 18, 18 ua cas? 18 xa mus 14 dua, mus 14 tseem laib pob. Mus 14 ua cas? Laib thiab. Pob no pob taab lawm. 1-1, 1-1. Tab tom tuaj kiag lawm, nyob nkauj tas tas, tsis muaj neeg nyob pem xwb na lub no. Pob no pob cuam na. Cuam los cas, zoo nkauj tshaj plaws. Tam sim no cuam kiag rau yawg 16, 16 ua cas, 16 xav kais ncaj kiag, tseem muaj yim laib. Txais ob laib kiag thiab, tsis laib. Npawb 18 ua kiag, npawb 18 ua cas? Npawb 8, npawb 8 no sab dawb ua cas, npawb 8 sab dawb tseem los los mus. Tua kiag xav kais. Npawb sab liab mus 18 tsis laib, xa plaub. Lub pob no tseem cab tau, npawb plaub tseem coj mus, tseem coj mus tas zog tas zog lawm. Tua kiag deb tsis laib. Sab dawb cuam kiag los. Tam sim no tog no sab dawb tab tom tua pob ncaws kiag tuaj lawm. Tog liab laib lub pob no, tog liab kuj tua tau pob zoo nkauj kawg. Mus 11 ua cas, mus 11 xa kiag rau yawg npawg ob, npawg ob tseem coj tuaj kiag. Tsis dhau, yawg npawg 18, 18 xa tej ntawd. Suab tam sim no yawg npawg xiav sab xiav teb kiag yawg npawg 11, npawg 11 ua cas, npawg 11 tuaj kiag. Pob tua tau zoo nkauj kawg na, tawm sab nraud xwb. Yog lub pob ncaws pom ceg. Tam sim no tab tom ncaws lub pob no, lub pob ncaws cev no, ncaws los yawg loj ua cas. Yuav zoo nkauj tas tas li lub pob no. Ncaws kiag tuaj lawm. Teb rau npawg yim, npawg yim plas kiag lawm thiab lub no zoo nkauj tshaj plaws na. Lawv ncaws kiag tuaj lawm, tua tsis laib. Tab tom muaj yeej tas no ua cas yuav ua cas ua. Laib kiag, xa kiag rau npawg 11, npawg 11 ua cas, npawg 11 tua. Tua. Tag tshaj plaws. Pov kiag rau yawg npawg 14, yawg 14 tua kiag tau pob lawm. 14 coj tau pob zoo nkauj tshaj plaws los rau npawg rau, npawg rau ua cas, npawg rau ua tsis phaj. Caw lub pob no, pob tawm lawm. Pov pov kiag rau yawg npawg 14, 14 ua cas tseem los los mus los mus. Tseem los tau thiab, npawg rau, npawg rau ua cas. Tua kiag. Nkag kiag na, zoo nkauj tshaj plaws no na. Tam sim no qhab yog 2-1 na. 2-1 yom. Ua cas ua. Tog liab, tog liab tau lub pob lawm, tog liab. Tua. Liab los tias. Qhab neej xwm xis. Laib 2-2. Vam siab seb tog dawb yuav ua cas lub no na. Tua kiag xwb na. Peb tawm tag nrho lawm, zoo nkauj kawg nkaus. Tam sim no xa kiag rau Sa Liab. Sa Liab ua cas tsis phas. Npawg Yim, Npawg Yim cob pob mus lawm, Npawg Yim ua cas Npawg Yim tua kiag ncaj dhau txhom tau. Npawg 11, tam sim no Npawg 11 coj pob tuaj lawm, Npawg 11 xa kiag rau Tsho Xiav, Tsho Xiav xa kiag Npawg Cuaj los Npawg Cuaj yam tua kiag. Zoo nkauj tshaj plaws. Tua kiag thiab. Ua cas, ua cas, ua cas. Npawg Cuaj cov raws, ua cas raws rau Npawg 14, ua cas Npawg 14 zaum lob tau, 14 coj mus, ces coj mus tau. Npawg 14 zaum lob qub thiab. Npawg 14 ua cas, tua kiag nyem. Cuam tuaj, Nas Sa Liab tseem laib. Cas Npawg Yim rau sab dawb, Npawg Yim sab dawb ua cas tau kiag, coj mus lawm. Ua cas tsis yog. 88 xyoo, Npawg 14, Npawg 14 yuav ua cas, Npawg 14 tseem lob los mus tseem laib. Lob tsis dhau thiab. Npawg 2, Npawg 2 cas tsis dhau thiab. Ncaws kiag tuaj tsis phas thiab. 88 xyoo, Npawg Yim, Npawg Yim ua cas Npawg Yim tseem lob, xyuas kiag, xyuas kiag. Cas lub no kuv tsis nco qab thaij li os. Kiag lawm, 3-2 lawm na. Tam sim no Tog Liab yuav ua cas, Tog Liab yuav txiav txim siab ncaws kiag, tua kiag lawm, tawm kiag li no. Lub pob txawb, Tog Dawb ua, Tog Dawb mas mas ua tua. Tog Dawb tseem laib, Tog Dawb ncaws kiag lub pob tuaj lawm, ncaj Sa Liab, Sa Liab nrau los kiag, teg kiag tua pob zoo nkauj tshaj plaws, yog no Npawg Cuaj ua cas ua zoo nkauj tshaj plaws tawm thiab lub pob no. Cuam kiag rau Tsho Xiav, Tsho Xiav xyuas kiag rov qab rau Sa Liab, Sa Liab ua cas mas mas rau Npawg 11, Npawg 11 yuav ua cas, Npawg 11 teg mus Tsho Xiav, Npawg 11, zoo nkauj tshaj plaws. Yog tom tsis khiav xwb na, yog tom khiav ces laib lawm lub pob no. Lub pob no yog lub pob txawb ncaws. Sa Liab, Sa Liab xyuas Npawg Yim, Npawg Yim coj pob tuaj kiag lawm, Npawg 14, Npawg 14 ua cas tua kiag lub nyo tuaj, Npawg 6 ua cas tsis laib, Npawg 17 ua tsis tau thiab. Tua kiag tuaj rau yawg loj lawm, yawg loj ua cas, yawg loj. Tam sim no yawg no Sa Dawb laib, Sa Dawb laib, Sa Liab laib, Sa Liab ua cas, Sa Liab laib lawm, Sa Liab tsis paub ua lub pob no, tsis paub tsis dig lub pob tawm Npawg 2, Npawg 2 cas Npawg 2 xa kiag rov qab Npawg 18, Npawg 18 tig saib sab tom no. Lub pob no mais lawm. Npaj siab saib. Tam sim no Tog Liab yog tog ncaws lub pob no, npaj siab saib na, seb lawv yuav tua los seb lawv ua cas na. Tam sim no yog Nas Tsho Xiav tab tom yuav yog tus tua. Ua cas tsis laib thiab. Lub pob no tawm lawm. Cuam kiag. Tsho Dawb ib leeg xwb, Npawg 7, Npawg 7 ua cas, Npawg 7 xa kiag rau yawg Npawg 14 no lawm, Npawg 14 coj mus kiag. Yawg 14 coj mus lawm. Yawg, yawg Npawg 4 lawm. Tso tawm. Lub pob no lub pob ncaws ces na. Pab saib saib seb zoo cas na. Los los mus ua cas, ua cas, ua cas, tseem laib, tseem laib tawm lawm. Ncaj sab sab ncaj, sab xiav sab xiav, xa rau yuav mus 11 lawm, mus 11 cas, 11 tseem xa kiag rau sab dub tsis phaj lub pob no. Tus kiag laib thiab, laib thiab, xa kiag tes no los tsuag tsuag tsuag, ua cas. Ua, zoo nkauj kawg nkaus na. Lub pob txawb ncaws, ua cas ncaws kiag, ncaws kiag tuaj rau yawg npawg 11, 11 tuav tau kiag lub pob zoo nkauj, xa kiag rau yawg npawg 18, 18 ua cas npawg 18 ua tsis dhau. Yawg no ncaws kiag los tsis dhau thiab. Npawg 11 rov qab tau pob los npawg 11 tua kiag xwb. Nkaus kawg nkaus na. Ntog liab tab tom txawb pob ncaws kiag tuaj rau npawg 8, npawg 8 ua cas npawg 8 tau pob xa kiag deb, ncaj kiag rau no ua dhau plaws thiab npawg 55, npawg 55 laib pob lawm ua cas xa kiag tam sim no yawg loj laib lawm, yawg loj ua cas yawg loj txiav txim siab tua kiag. Tam sim no txawb kiag pob lawm ua cas npawg 8, npawg 8 los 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 mus npawg caj kiag tom no yawg no ua cas ib nyuag tau pob qeeb dhau lawm. Ua cas tawm lawm thiab. Tam sim no rov qab ncaws dua, tsis ncaj li, tam sim no tawm pob thiab. Cuam tuaj kiag zoo nkauj kawg lawm, ncaws kiag lub pob no. Npawg 6 tseem laib, npawg 6 ua cas, npawg 6 coj pob mus, npawg 6 ncaws kiag lub pob deb tsis phaj. Ncaj kiag npawg 7, npawg Tshoj Xiab, Tshoj Xiab ua cas Tshoj Xiab caum tsis tau lawm. Tshoj Xiab, Tshoj Xiab, Tshoj Dawb, Tshoj Dawb, Tshoj Dawb xa 14, 14 tsis laiv, tsis phaj. Tes 18, 18 coj tom no. 18 tsis xa tom no. 18, 18 ua cas, 18 tua, 18 tsis saib pob. Cas 14 laib lawm, 14 ua cas, 14 xa rau 8, 8, 8 ua cas, 8 coj pob ncig tod ncig tod tsis dhau. Lawv tseem laib, tseem laib, tseem laib, tseem laib, no tseem laib, no coj pob, cas tseem laib. Dhau pob lawm, sib zog dhau lawm. Pob tas lawm, tas pob rhees kiag los rau Tshaj Dawb, npawg 14, 14 tso rau npawg 8, npawg 14 rov qab ua dua. Lub pob no rau npawg 8, npawg 8 ua cas, npawg 8 tua kiag deb tsis dhau thiab. Npawg 2, npawg 2 xa rau yawg Liab Qab, Liab Qab ua cas, Liab Qab xa rau zoo nkauj dhau lawm. Dhau, tsis dhau, tes npawg 2 tseem laib, ua dhau plaws kiag nram no lawm. Tawm kiag li no lawm na. Tam sim no tab tom txawb ncaws lub pob no na, ntaj siab saib. Ncaws kiag tuaj li no lawm na, dhau plaws. 18, 18 ua cas 18 tuav tsis tau pob nyob, 18, 18 tsis tshum rau npawg 13 ces tsis laib tua. Ncaws kiag tib lub ya siab tuaj kiag li no lawm. Teg kiag qhov no rov qab tuaj kiag li no thiab. Tawm plaws pom no na. Tam sim no ncaws kiag los li no lawm, npawg 6, mas ua npawg 5 xyuas kiag lub pob tuaj lawm. Yog npawg 6, npawg 6 cas npawg 6 caum tsis tau lub pob tas lawm. Lub pob cuam cuam, tam sim no ua cas lub pob no me rau ntej lawm. Ncaws kiag tuaj li no na, ua li cas tso tawm plaws xwb. Pob ncaws ces, ncaws kiag los tsis muaj neeg nyob tom no. Tu siab dhau ces tsis muaj neeg. Pob no pob ncaws, ncaws kiag tuaj li no lawm ntag. Ncaj kiag, tsis laib thiab. 14, pob tawm lawm. Sawv daws li, sawv daws ua cas, sawv daws pov kiag. Laib kiag. Plaub cas npawg plaub ncaws kiag. Sawv dub. Cas npawg plaub, plaub tseem coj pob. Tseem laib, 18, 18 ua cas 18 ua tsis laib thiab. Yim, lub tseem laib. Npawg yim cov coj pob. Coj tuaj lawm, npawg yim coj tuaj na. Teb ib leeg. Npawg rau tsis tau hauj lwm. Tam sim no lub pob ncaws ces ncaws kiag los li no lawm, tsis muaj neeg tuaj. Npawg yim xyuas tsis laib thiab, xyuas tsis laib thiab. Npawg 18, npawg 18 cov lov rau nrad thiab xwb. Npawg xya, npawg xya ib leeg. Tsis laib. Npawg rau. Npawg yim, npawg yim ua cas npawg yim cov lov los mus. Npawg yim ncaws kiag lub tuaj siab siab tawm npawg ces thiab. Lub ncaws ces ncaws kiag ces los lawm, tsis laib thiab. Pob tawm li no na. Pov kiag, cas siv dhau, ncaws kiag lawm thiab. Ncaws, npawg 15 puas tseem laib? Npawg plaub, npawg plaub ua cas? Npawg plaub, npawg 15, 15 tseem laib thiab, tseem laib thiab ua cas? Npawg xya, ncaws kiag lub pob no, npawg 13. Laib kiag, npawg plaub, npawg ob, npawg ob ncaws kiag tuaj. Npawg 14 ncaws lub npas tuaj, npawg yim. Yim ua cas? Sawv liab, sawv liab, sawv liab, sawv liab qab. Qab cas? Npawg rau, npawg rau xya, npawg xya, xya, npawg yim. Yim ua tsis dhau thiab. Txais laiv lub pob tawm, txais laiv lub pob zoo nkauj kawg. Npaj siab saib lub ncaws ces no saib ua cas. Ncaws los kiag lawm, tsis dhau thiab. Tseem laib kiag, tua kiag. Pob tua tau zoo kawg nkaus. Pob ncaws ces thiab ua cas ua ncaws kiag los lawm. Tua kiag tsis nkag thiab. Tua kiag lub tawm thiab, zoo nkauj tas tas na. Tog liab tab tom ncaws lub pob no tuaj, ncaws tuaj mus deb kiag li no lawm ua cas. Tog liab tseem txais laib. Mus tsib ua cas, mus tsib 18, 18 ua cas, 18. Tua kiag, zoo nkauj tshaj plaws, tsis nkag xwb, nkag ces laib kiag lawm. Tam sim no tog dawb tab tom yuav ncaws lub pob tuaj lawm, npaj siab saib. Ncaws kiag tuaj mas mas li no lawm. 88, 88 ua cas, 88 ua tawm lawm. Lub no lub ncaws ces. Ncaws kiag los lawm ua cas. Tsis nkag thiab, lub pob no ua tau zoo nkauj tas tas ne. Tib na. Tam sim no tog dawb tab tom pib ncaws lub pob tuaj thiab, npaj siab saib seb tog dawb yuav ua cas. Tog dawb txiav txim siab ncaws siab tuaj tsis dhau. Tsov liab ua cas. Pob tsov laib, tsib npawg yim, tsib npawg yim ua cas, npawg 13, npawg 13 tsov laib, npawg 18 ua cas, npawg 15, npawg 15, npawg 15 ua cas. Rau, npawg yim, npawg yim xa 14, 14 ua cas, 14 coj mus, coj mus puas dhau, tsis dhau, lub pob no sib zog rau tawm lawm. Pom Tog Liab ncaws tuaj lawm, Tog Liab xa kiag tuaj deb lawm ua cas npawb 18, npawb 15, npawb 15, npawb 15 ua cas, npawb 15 xa npawb plaub, npawb ob, npawb ob cas, npawb ob xa 15, 15 xa kiag rau 18, 18 ua cas, plaub, plaub, qee zog lawm. Ua lub pob tawm.